6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Аружан, бері қараш. Апа, шағыстырманышы. Туу, қызық қой. Апа, қойынышы. Жарай, жарай, ренжімеш. Бізді көрермендер күтіп қалды ғой. Сәлем, достар. Сәлем. Бүгін біз сіздермен жарықтың қалай шағылсатын зерттейміз. Балалар, білесіңдер ме? Жарық күннен жер бетіне дейін 8 минут 17 секундта жетеді екен. Және жарық бұл біздің көзіміз анықтап көре алатын алапат кинетикалық энергияның бір түрі болып табылады. Өте дұрыс айтасың, Аружан. Соған байланысты біз қазір тәжірибе жасаймыз. Ал келе, Аружан, енді берілген заттардың ішінен қайсынан бейнемізді көре аламыз? Әрине, айнадан. Кәне, көрекші. Мә, екеумізді әп-әдем боп тұрмыз ғой бүгін. Және де кішкене мына табақтан да көруге болады. Табақтан? Иә. Табақтан сәл бұлыңғыр бейне көрінеді екен. Ал мына фольганы сақ-мазақтар айнасы сияқты қолдануға болады. Мәссаған қараш, Аружанда жерде қызық болып тұрсын. Бұлай істесек, кішірейіп қаласың. Ал мына жерде тағы не бар екен? Мына жылтырақ қағаз сәл болса да бізді... Аружан, мен сені негізінен арық қыз деп жүрсем, семіз екесің ғой, қарашы сол жерде. Бұлай істесем, керісінше болып қалды. Яғни ол формасына байланысты екен, иә? Иә. Ал алдымыздағы ақ қағазды тексеріп көрейік. Бұл бізді бейнемізді көрсетпейді. Иә, өкінішке орай. Мына қара қағазды көрейік. Мәссаған, Аружан, қап қара болып кетіпсің ғой. Айттым саған жазда көп ойнама деп. Апай, өтірік айтпаң, ештеңе жоқ қой. Иә, мына түрлі түсті қағаздарды сынап көрейікші. Олардан көрінбейміз. Иә, дұрыс айтасың. Ешқандай бейнені көріп тұрған жоқ. Апай, мен түсінгенім, беті тегіс әрі жылтыр заттардан өз бейнемізді көре аламыз. Дұрыс айтасың, Аружан. Айналық беттерден біз өз бейнемізді көре алады екенбіз. Айжан апай, менің түсінгенім, жылтыр әрі тегіс денелер біздің бейнемізді жақсы көрсетеді, және де жарықты да жақсы шағылыстырады. Дұрыс айтасың, Аружан. Соның ішінде айна жарықты ең жақсы шағылыстыратын зат. Одан басқа алюминийден жасалған фольга, және де мыс табақшасында айтып кетсек болады, иә? Сәлден болсын, жарықты өткізген шағылыстырған. Оған қоса жылтыр қағаз. Дұрыс айтасың. Яғни балалар, осыдан жасайтын қандай қорытынды бар екен? Яғни айналық беттер жарықты жақсы шағылыстырады, және де одан өз бейнемізді көре алады екенбіз. Иә, дұрыс па, Аружан? Дұрыс айтасыз. Достар, бүгінгі тәжірибе сендерге ұнады деп ойлаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыз.